Zordi dan lakour, enn polisie pe vinn rakont ou enn zistwar. Kelke tan de sela, kan li'nn depoze an kour mem, li dir ou enn lot polisie ki petet inn secure sertin exhibit. Zordi li vinn dir ou li pa kone. Enn ti moman, sak anba lekor Misie Kistnen, lor foto, sak la paret korek, e dir ou kan trap sak la, sak la inn crumble. Li dir ou pa'nn secure sa bann exhibit la, bann scattered part la, bann debri la pa'nn secure, me enn lot ofisie vinn dir ou secure. Le nomb de warning ki finn gagne an kour, mo krwar dan sa lanket zidisier la pa finn gagne otan de warning an kour. Pei la anba lao, bann institision pa pe fonksionn kouma bizin, partou pe destroy exhibit, pa pe anvi konn laverite. Mo krwar inn ariv ler pou met enn lord e lepep la bizin asim so responsabilite osi. Mersi, e bann kamarad pou devlope, sorry, mo bizin bouze. Mersi, orevwar. Bon, les mo koumans par dir ou ki seki nou trouve azordi an kour, se enn masak. Enn masak total de laverite par bann dimoun ki peye de fon piblik pou vinn depoze an kour, dimoun travay dan lapolis, bann dimoun ki fer lotopsi. E seki nou trouve, se ki finn ena wit avertisman de la magistrat de lakour de Moka, kot trwa avertisman a enn polisie, Misie Moussafir, ki'nn dir li koumsa ki li pe warn for perjury e li pe warn for misleading the court. Deziem polisie ki travay so kou, Misie Manga, li osi parey, trwa avertisman lor parzir ki pe koz manti sou serman e osi misleading the court. E apre, etonaman, nou ena le principal medical officer, Dokter Sanasi, ki'nn fer lotopsi de Misie Kistnen. Li osi, kan li pe explike, a de repriz, magistrat inn bizin dir li koumsa, pe donn li enn warning, enn avertisman, ki li pe mislead the court e ki ena enn warning de parzir kont li. Mo krwar zame inn arive dan listwar Moris sa, ki ou'nn gagn wit avertisman de parzir kont polisie e kont dokter ki'nn fer lotopsi. Lapopilasion morisienn la mem bizin fini konpran ki pe arive. Alor, kan ou asize, ou get seki inn dir dan lakour, mo pran zis de trwa lexanp, parski pou nou pa al tro long. Premierman, lofisie Moussafir, kan li'nn vini, li'nn vinn dir ou koumsa ki sa backpack ki ti ena Misie Kistnen, kot li'nn brile dan sa karo kann la laba, aster lapolis nepli ena sa backpack la. Alor, kan lamazistrat inn dir a la dernier repriz, ou vinn depoz devan mwa e ou amenn sa backpack la, zordi zot vinn dir ou koumsa ki sa backpack la inn crumble dan dife. Crumble vedir li'nn kraze dan dife. Li'nn dezintegre. Mo krwar zot inn get fim Avengers. Ou kone dan Avengers, ou konn zistwar Thanos, hein? Kan ou trouv tou sa bann lekor la, bann dimoun la inn koumans dezintegre, koumsa mem zot pe dir ou sa backpack de Misie Kistnen la inn dezintegre, parey kouma dan fim Avengers. Mo krwar zot inn asize, zot inn get Avengers. Kan ou get version ki pe done ek bann kontradiksion ki ena, extraordiner. Ti mama, kan inn poz kestion, le reprezantan di DPP inn poz kestion, li dir ou backpack la ti anba so lekor. Me si anba so lekor, inn proteze par lekor la, e pa'nn brile. Ti mama dir ou li partly burnt. E ti mama, kan pe dimande, be kot backpack la, li'nn crumble, nepli ena. Aster bann dokiman ki ena a linteryer, sa osi parey, tou kalite version ou pe tande. Deziem temwin ki'nn vini, bon, ti ena ankor bann lezot inconsistencies, kontradiksion enorm, ki'nn trouv kler. Lor lekor, lor lekor. Wi. Lor lekor, sa pli zoli. Enn la pe dir ou inn amenn lopital ditou. Lot kote pe dir ou ti amenn lopital Victoria Candos. Lekor la mem pa kone sort depi Telfair, Moka, dan sa karo kann la inn brile, kot sa inn ale. Li'nn marse. Mo panse li'nn bizin marse. Aster trwaziem zafer, kan ou get an term seki sa deziem ofisie, Misie Manga, inn dir, sennla la osi, ena bann inconsistencies extraordiner. Lor ki zafer ti koze sa, mwa, mo'nn bliye telman finn ena zordi. Lor sak ek lor lekor ti al lopital ditou. Wi. Li dir koumsa ki, malgre ki ena bann records ki dir lekor ti PMOC. Exactement. Dan records, PMOC Victoria, me selman pe dir ou inn amenn lekor lopital ditou, lotopsi inn fer laba. Apre, kan ou pe get la, aster la, nou'nn tann Dokter Sanasi, sennla la pli extraordiner, because li pe dir ou koumsa dan enn rapor ki ti demann enn second opinion. La, li pe dir ou, nou'nn trouv enn papie kot inn met klerman ladan ki le Dokter Manraj, ki an sarz, director lor kote laboratwar, so deputy director, ek enn lot konsiltan Misie Budgen, zot inn dir koumsa ki bizin demann enn deziem lopinion, enn forensic pathologist andeor Moris, abroad. Mo'nn poz kestion, sa pa'nn fer. Ziska zordi pankor demann, pa'nn avoy deor pou al gagn sa lopinion enn forensic pathologist. E ou pe trouv Dokter Sunnasy, ti mama kan li deponn gramatin, li pe dir ou pa ti ena enn second opinion. Lerla ou trouv rapor prodwir par enn lot temwin. Apre, finalman, li pe vinn dir ou koumsa ki non, limem li'nn donn so lopinion ladan parski li enn forensic pathologist. Tou kalite inconsistencies pe deroule. Me seki ou pe trouve klerman, se sa police medical officer ki ti al lor sit, Dokter Jangee Parsad, li, li'nn ale, li'nn idantifie tou seki li'nn trouve kom exhibit, li'nn get lekor, ti ena, li'nn dir ou inn gagn blow dan so latet par deryer, ti mem koz disan. Apre, dir ou so pozision, so lame, se li montre enn sudden death, setadir sa pozision lame la, kouma li ete. Apre, li'nn dir ou ena evidans paret strangulation, lerla mem ki ti pe koz, an term bann linz, li ti met enn semiz rouz, me ti gagn bann linz kouler ble, kot so likou bann mark. Me isi, Dokter Sunnasy, li, li pe dir ou koumsa, li'nn respir bann fumes. Savedir ki li ti kapav vivan kan li ti dan karo kann. Me le reprezantan di DPP, avek so bann kestion, inn montre klerman, e le kestion de la mazistrat osi, ki inposib, ki dimoun la ti fini mor. Reprezantan DPP inn poz li kestion, li dir li dan rapor, inn met 5.2%, 5.2% an term de carbon monoxide. Carbon monoxide, pardon. Carbon monoxide, 5.2%, me selman reprezantan DPP inn dir ou koumsa ki mizir sa an term de ppm. ppm. Par kont, seki pe mizir an term de poursantaz, se enn lot zafer. An term de, kouma apel sa? Carbohémoglobine dan so lekor, se to ki ena dan so carbon monoxide dan disan. E sa, li an poursantaz. Me kan pe get dan rapor, rapor pe dir enn zafer ki pa consistent ditou avek bann standard internasional. E la, inn al trouve ki, ofet, normalman, pou enn dimoun mor avek lafime, kouma dir, avek seki nou apel soot, be li bizin ariv apepre lor 40%. So range, li bizin vinn apepre lor 40%, me 5% pa kapav ki dimoun la inn respire, apre li'nn toufe avek sa bann espes lafime soot la. Be isi, ou gagn medsin lezis ki pe rakont ou enn zistwar ki finalman pe trouve ki, kouma dir, li sort depi dan, mo pa kone, Pinocchio Land, hein, enn plas kot, mo pa kone mwa, kot pe fabil tou zafer. Alor, tou sa bann zafer la, e mo pe fer bien resorti, mo pe koz ar ou zordi kouma lider Reform Party la, hein, pa pe koz ar ou kouma avoka, right? Parski mo pa anvi ki Bar Council reavoy mwa enn let, dir mwa vinn explike, mo andeor lakour la. Mo pe koz kouma lider Reform Party e sitwayin morisien, mo. Patriot. E mo pe fer konpran, parey kouma kamarad Ruben fek dir, ki tou institision inn fini bloke dan sa pei la. Kan ou pe get sa ka dasasina la, ou pe trouv klerman ki depi premie zour zot inn dir ou swisid, apre finalman ou'nn gagn lotopsi ki'nn fer, ou'nn gagn dimoun ki'nn vini, vinn rakont enn zistwar, e tou evidans ki'nn prouve divan lakour la isi, li montre exakteman lekontrer de seki lapolis pe rod fer dimoun krwar depi koumansman. E kifer lapolis pe fer dimoun krwar sa? Se parski enn Premie Minis, limem, li dir ou, li'nn fini fer so lanket, e li'nn trouve Yogida Sawmynaden pena nanye pou fer ar sa. La, dan Nouvelle Découverte, semenn dernier, ou pou trouv Pravind Jugnauth pe dibout, ou pou trouv Yogida Sawmynaden akote li, e li pran laparol tou. Me lapolis pa le al dan direksion ki tou evidans ki'nn depoze devan lanket zidisier pe demontre. Setadir ki motif sa krim la, kifer inn touy sa dimoun la, kifer inn bril so lekor, kifer sa backpack la ek tou so bann dokiman inn brile. La ou pe trouve ki zot pe rod al dan enn direksion. Lot fwa la, mo ti poz kestion lofisie Sibarat, e mo ti dimann li, be, ou pe ankete pre pou fer enn an la. Ki motiv sa murder la? Nou kone enn murder. Ki so motiv? Ki bann motiv posib dapre ou lanket, ou sef anketer? Li pa pe kapav reponn ki motiv ena. Li nek amenn enn dimoun, pe rod fer dimoun la, zot al sers enn boug dan Pointe aux Sables, lor enn santie, sa si zot anbet li, zot dir li koumsa ki li pou gagn travay, vinn laba, zot pran li, zot amenn li dan soz, met li dan MCIT, apre lerla pe dir li kouma al donn tel version, tel version. Savedir ou pe trouve ki zot pa pe ankete, zot pa pe konpran ki mobil di krim. Zot kone, me selman zot pa le al dan la direksion. Ha, mobil di krim, ki bann evidans pe demontre, ke se swa an term fason ki dimoun la inn touye, inn mor, e tou bann forensic evidence ki ena, lor kote DNA, mem zistwar ankor. Kan ou get bann rapor, pe dir ou enn kalite zafer, finalman ou gagn reprezantan FSL, sa madam la ki vinn dir ou ki zot inn resi relev enn DNA, enn male profile lor sa legan la, ou pe tann dir Yogida Sawmynaden avek so de kamarad Vinay Appanah avek Bonomali pa'nn donn zot DNA pou teste, zot pe rakont ou enn lot zistwar zot aster. Zordi dan lakour ou pe trouv tou seki ou pe trouve, me se enn masak total. Zordi, mo pe redir lapopilasion morisienn ki tou seki nou, nou pe fer, ek sa lekip la net, tou seki nou pe travay, nou kamarad Rama Valayden pa la zordi, me tou seki nou tou pe travay, se pou vinn montre lapopilasion morisienn atraver le ka de Kistnen ki'nn ariv nou pei, kot nou pei inn arive. E si lapopilasion pa azir kouma bizin, be zordi inn koumans persekit nou tou. Ena pe, mwa, tou zafer, MRA, CID, ICAC, tou zafer. Me mem bann kamarad Anup, lot, tou sa, tou pe persekite. Alor, mazinn bien, nou pe lager pou ou. Nou pe lager pro bono, nou pe lager pou ou. Nou pe montre laverite a lapopilasion morisienn. Kouma nou dir, inn ariv ler pou sa bann dimoun la aret met enn, zot bizin met enn lord dan zot gro manti. Depi Premie Minis la ziska sa boug ki vinn deponn zordi la, met enn lord dan zot dezord. Me sa pei la pou met lord, sa gouvernman la bizin ale pli vit posib. E la, nou pou trouve dan kelke zour ki pou ena bann devlopman e ki sa gouvernman la, aster, li nepli ena okenn lezitimite. Alor, tou bann kamarad ki pe travay isi, nou pe kontigne fer nou travay, me lapopilasion tenir zot pre, parski inn ariv ler pou tou sa bann institision la met enn lord zeneralize ladan, bizin met lord dan sa pei la, pou ki lazenerasion fitir kapav respire. Met Badin. Ti ena osi enn let ki finn depoze par Dokter Sunnasy, alor li pa ti gagn drwa dan lanket zidisier al donn sa let la mazistra. Me ou'nn trouve kouma le reprezantan du DPP inn telman, telman an koler par lefet ki li dir ou so CPMO, e se le Dokter Gangadin ki donn li advice ki li bizin pran, Dokter Sunnasy bizin avoy enn let mazistra pou li rakont enn bann zafer. Me ou pa gagn drwa met evidans koumsa, li bizin pas par biro DPP, ou pa kapav fer li deryer ledo DPP, e ou vini ou avoy enn let direkteman a lakour. E lanket zidisier fer an piblik, tou evidans bizin depoz an piblik. Me kouma ou pe donn evidans an prive? Alor, tou sa la, ou pe trouve se enn espes de manipilasion ki pe deroule. Met Badin, eski li normal ki lapolis pran enn avoka o prive an lapersonn de Met Rex Stephen? Zordi, mo panse se enn aveu de tay de lapar de lapolis. Sa de polisie ki'nn vini zordi la, pou zot deponn, e ki'nn gagn trwa warning sakenn, perjury avek misleading the court avek lamazistra, zot toulede inn bizin pran avoka dan prive pou vinn reprezant lapolis dan lakour. E seki mo trouv extraordiner ladan, se ki lapolis inn bizin pran enn avoka di prive pou reponn a kestion reprezantan DPP dan lakour. Kan lapolis limem, li bizin fer so lanket avoy dan biro DPP. Me pou reponn kestion DPP, li bizin al pran avoka, lapolis inn al pran avoka, inn amene zordi. Zot drwa. Mo pa dir pa zot drwa. Zot gagn drwa pran avoka vini, me selman li montre ou ki pou reponn kestion reprezantan DPP, lapolis pe bizin avoka aster. E seki mo trouv ankor pli komik, kan mo lir lagazet, Alkiz, ou kapav dir mwa inpe plis lor la ou, mo trouv ki sa kout la, le komiser de polis ki zot mete tanporerman, aster, Misie Bhikharie dan l'ICAC pe al fer lanket lor li. Ki vedir aster l'ICAC pe fer lanket lor komiser de polis, me mwa seki mo kone, l'ICAC bizin servi lapolis pou li al aret enn dimoun. L'ICAC pena pouvwar pou aret dimoun li. Savedir normalman l'ICAC, kan li fini fer enn lanket, li bizin avoy kot komiser de polis pou dir li donn ou permision pou ki ou ofisie kapav al aret enn dimoun. Aster l'ICAC pe fer lanket lor komiser de polis la mem. Me ki li pou fer? Li pou al dimann li permision lor limem sa kou la? Mo pa konpran, pei la inn anba lao. Tou inn anba lao. E inn ariv ler pou sa gouvernman la al pli vit posib. E Pravind Jugnauth bizin reponn lor Angus Road, parski li pa pe reponn ziska ler, me pou vini biento li pou bizin reponn. Badin, nou pa kone si pa repons la inn esap a nou, petet ou kapav kone ou. Met Niroi demann a Dokter Sunnasy, dir li komie lotopsi li'nn fer dan so lavi, li dir enn 1000 par la. Met Niroi dir li koumsa, be, otopsi bann dimoun ki'nn arson cases, setadir bann dimoun ki'nn mor, zot lekor inn pran dife, komie li'nn fer? Li dir de, trwa oubien kat, se sa? Non, premierman, kan le reprezantan di DPP inn demann kestion, be komie lotopsi ou'nn fer? Li dir li'nn fer enn 1000 lotopsi par la. Dir li be 1000, be kouma ou'nn fer 1000, kan? Li dir depi 2007. Li dir li, be ou ti etidian sa lepok la? Li dir wi, li ti etidian dan Lasinn. Alor, li asiste dan bann lotopsi dan Lasinn. Mo pa kone ki rezion dan Lasinn, mo pa kone swa sort Wuhan ouswa ninport kot sa, me li dir dan Lasinn. Aster lerla, li dir an 2010, Moris, li asiste dan bann lotopsi. Be reprezantan DPP inn dir bann bien kler, inn dir li non. Depi kan ou'nn koumans fer lotopsi par ou, ou prop lotopsi ki ou'nn fer, apartir 2016, me konbien ou'nn fer ladan ki ena enn ka arson, kot dimoun la inn brile, kouma ou pe dir, ou pe rakont ou version la? Li dir kapav de, kapav trwa, kapav kat. La, inn dir li, ale, al rode komie rapor lotopsi ou'nn signe dan enn ka kot dimoun inn brile, kot ena arson. Me pa kone la, sipa de ka, ouswa trwa ka, ouswa kat ka ki'nn fer depi 2016 ziska aster la. Repons la. Me dan koumansman, ti pe dir 1000, mo pa'nn tann repons la ziska ler, me probableman laseans prosenn. E mo bann kestion, mo ena pou poze la dan laprosenn seans, merkredi prosin. Met Baden, nou trouve ki selon depozision Dokter Sunnasy, li gagn boukou instriksion avek Dokter Gangadin pou sa. Efektivman, ou kone, Dokter Janki ti pe fer sa lor sit. E normalman, seki nou konpran par ladepozision di Dokter Janki Parsad, se ki kan ou avoy enn Dokter Janki, se, kouma nou apel sa? PPMO? PPMO. PPMO. CPMO, CPMO. Non, CPMO, se le Dokter Gangadin. Ah wi, PPMO. PPMO nimero 2, se Dokter Janki Parsad. Se li ki ti al, sa madam la ki ti al lor sit, pou al get lekor la, pou al idantifie. E li, li'nn trouv bann zafer kot li'nn depoze dan lakour ki kapav gagn blow to the head, strangulation, pozision lame montre sudden death. E li, li pa'nn dir ki kapav ena soot dan so air passage, oubien ki kapav ena, kouma dir, bann lafime ki li'nn inhale ki fer li mor. Isi, Dokter Sunnasy pe dir ou lekontrer sa kou la, li. E zordi, samem ki bann kestion ki'nn poze dernie ler, li'nn resanz so version dan lakour ankor. Me seki montre klerman ladan, kifer zot inn tir Dokter Janki Parsad, ki'nn al lor sit, ki'nn get tou exhibit, ki'nn get lekor, ki'nn trouv mem sa bann espes tipti flies, ki vinn bann maggots, et cetera, li'nn idantifie tousala. Kifer li, li pa'nn fer lotopsi la? Kifer zot inn dir li al lakaz? E kifer landime se Dokter Sunnasy ki'nn fer sa lotopsi la? Dokter Sunnasy dir zour ki gagn lekor, li off, ek li pa ti on call nanye. Ek landime, se li ki'nn apele pou fer lotopsi la. Me la, kestion pou kontigne, apre nou ava gete, mo pa pou pronons mwa lor la. Mo les mo bann lezot koleg reponn ou bann lezot kestion. E mo relans enn lapel a lapopilasion morisienn, tou seki nou pe fer, nou pe fer pou ou. Mo'nn dir ou, nou pou bizin ou enn zour biento pe vini la. Me sa zour la, espere ki ou osi ou rekonesan e ou reponn a lapel. Mersi boukou. Mersi, Met Baden. Aujourd'hui, c'est très révoltant kan nou trouv linkonpetans a tou le nivo. Pran depi Telfair, pran depi fason lanket inn fer, pran dan tou le personn ki okip tou bann laspe dan le kes Kistnen, se revoltan. Me mo poz mwa lakestion, eski se pa enn inkonpetans volonter? Zordi nou pe trouv bann polisie ki pe vinn dan lakour, pe vinn dir sa sak ki misie Kistnen ti ena la, li'nn crumble, li'nn dezintegre. Apre zot vinn dir ou sa inn retrouv anba so lekor, ek nou kone anba so lekor li ti proteze dife ki ti ena dan lekann. Petet dimoun pa kone, me boxer ki misie Kistnen ti ena lor li, sa li ankor la zordi. Polisie la dir content inn secured, me pa kone ki content. Personn pa kapav reponn. Kot sa ete? Me pa zis sa osi, li dir ki sak la se partly burn, me kan trape li crumble, aster tou zafer inn disparet. E pourtan, dan le foto ki prodwir devan lakour, sak la bien, li bien la, li tini. Me ankor enn fwa, mo poz mwa lakestion, mo pe dir zot, lekor misie Kistnen, ti ena le boxer ki'nn pran dife la. Sa ti ena, dernie fwa pa ti poz kestion, eski inn konfront sa madam Kistnen? Eski li ti gete? Eski li pa'nn gete? Zordi nou pe gagn linformasion ki li'nn crumble. Kot sa sak la ete? Kot contents ete? Nou poz nou lakestion. Me ankor enn fwa, vwala rezilta kan ou vinn lakour, ou pe gagn wit perjury warning. Ou bann ofisie ki pa al alankont de seki ena mem dir avan dan bann depozision. Se sa la rezilta ki ena zordi. Me se tre revoltan parski isi, tou zournalis ti la prezan, ki dernie ler dan lakour, mem le reprezantan di biro DPP, kan le dokter pe depoze, li dir mazistra, "Have you heard enough?" Parski nou pe konpran ki pe menn nou tou, nou tou an bato. Se sagrinan, me mo espere lepep pe konpran ki pe arive. Parski tou seki pe dir isi, pe pran zot tou pou enn boufon, akoz sa pe fer koumsa. Mersi, mo bann kamarad. Met Anou, permet mwa poz ou enn kestion avan ou donn nou lopinion. Ale, dakor. Ki ariv enn bann polisie oubien enn dokter ki gagn warning pou perjury ek misleading the court? Donn nou lopinion. Me se mazistra ki pou deside ki santans li pou inflikte an enn sitiasion parey, perjury oubien misleading the court warning. Li grav sa. Lalwa prevwar bann santans ase for ki mo pena an tet aster la, me mo panse enn mazistra pou get tou le sirkonstans pou kapav pran enn desizion. Seki nou ena pou retenir azordi, se sa wit, omwin wit perjury warning. Li bien grav sa pou enn mazistra pe bizin donn otan warning. Kifer? Parski mazistra la mem pe trouve ki, olie eklersi lakour, sa bann temwin la, posibleman zot pa pe eklersi lakour, e posibleman zot pe fer sa par espre. E kifer ena cover up koumsa? Mo panse tou lapopilasion pe poz lakestion, kifer dan enn kes koumsa, ena otan cover up, ena otan mankman dan lanket? Eski ena bann fors obskir ki pe sey protez sertin? E kifer osi, kan bann Avengers pe lager pou konn laverite, kifer bann Avengers pe gagn otan reprezay, otan viktimizasion, sorti dan tou direksion? Kouma dir, si ou tous enn zafer isi laba, ou gagn fles ki sorti dan enn lot direksion. Ou mem ou pa kone sa bann personn ki pe fer bann manigans deryer ledo la, kouma zot pe asize, kot zot pe asize, e kisannla pe protez kisannla. E li bien grav sa, kot enn kes murder, ziska ler pankor ena sarz provizwar murder lor personn. E ena boukou bann dosie osi ki lapolis pa finn remet le biro di DPP. Le biro di DPP inn montre konbien sirpri li ete, ki ti ena boukou, tou sa bann evidans ki ena la, pa tou ki finn remet o biro di DPP. Giving evidence in private? Ena bann evidans ki police medical report pe donn sa an prive o mazistra kan pa gagn drwa, parski se enn open inquiry, ti bizin pas par biro di DPP. Dizon li pa konn prosedir, se petet vre, me sa mansion ki mazistra osi inn agase par sa. Bien agase, nou tou nou trouv sa drol parski bizin pas par biro di DPP, mo panse li ase kler ki se enn zafer ki piblik sa, li pa enn zafer ki private. E tou sa bann mankman la fer nou demann nou, eski nou kapav fer konfians dan nou bann institision? Azordi, mo panse li sagrinan ki mem enn rapor medikal, a mon avi, li kestionab mintnan. Eski ou kapav azordi, apre ki ou'nn ekout tou sa bann zafer la, fer konfians enn rapor medikal? Eski ou kapav fer konfians the cause of death? Mwa, mo ti aret fer konfians sa rapor medikal kan zot ti touy Gaiki. Kan zot ti touy David Gaiki, apre dan rapor medikal, ki mete, heart failure, heart attack. Gaiki blese, ble partou dan so lekor, so madam dir mwa, e le rapor medikal vini, cause of death ki ete heart attack. Me depi sa, mo ti aret fer konfians bann institision. Me la, mo pe gagn plis rezon pou konpran ki li posib sa ki ena manipilasion a tou le nivo dan sa pei la. Me li grav dan ki kalite pei nou pe viv. Li sagrinan, mo espere sitiasion sanze, mo refer enn lapel a nouvo komiser de polis, remet enn lord dan lapolis. Remet enn lord, refer popilasion gagn konfians dan lafors polisier, Misie Dip. Mersi. Nou ena enn kestion pou ou. Zordi finn fer boukou deba lor sakado ki Soopramanien Kistnen ti ena avek li. Ena pe dir pa ti ena sak, inn resi konpran ena sak. Eski ou ena konesans sa sakado la, ki Misie Kistnen abitie serye, oubien sa zour la ki ti kapav ena ladan, ki pa pe trouv li zordi? So sak, parski toulezour li ti avek li. Me zour li'nn ale isi, ti ena so sak e ti ena tou so bann dokiman ladan. Tou bann dokiman inportan ti ena ladan. Wi. Ou kapav dekrir enn tipe kouma sak la ete, hein? Sak la, enn sakado, li inpe lor gri nwar e maron. Donk, ou dir nou, li gard tou so bann dokiman dan sa sak la. Wi. Tou so bann kitsoz li ti pe gard ladan. E kot li ale, li sarye sak la. Me zour li'nn ale isi, ti ena sak la avek li. Kelkepar, se enn reper de Misie Kistnen ki toultan sarye sa sak la avek li. Wi, wi. Me ou panse ki ti ena bann zafer? Mo panse, wi. Mo panse ti ena bann kitsoz inportan. Samem, kan kikenn inn ramas sa sak la, bizin ena kikenn inn ramase. Parski ti ena bann kitsoz inportan ladan. Wi. E la, kouma ou pe trouv lanket la pe ale, ki santiman ou ena azordi kan ou pe get Dokter Sunnasy depoze ek bann lezot polisie depoze lor lafer de ou misie? Wi, mo trouve lapolis pe koz boukou manti e Dokter Sunnasy osi pe kouver kiksoz. Parski li pa pe kapav reponn tou bann kestion. Mo panse li pe protez kikenn, swa li pe kasiet kiksoz. Lapolis fini apel ou pou idantifie so bann vetman? Non, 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 ditou, ditou. Non. Ou ti kone ki boxer sa li mete, parski la dan lakour, vedir ki ena enn Levi's, pa ki. Non, zot pa'nn montre mwa. Wi, parski ni so sak, zour ti gagn lekor, kan mo ti al stasion, lerla zot dir mwa, so sak inn brile lamwatie. Me selman zot pa'nn montre mwa ni telefonn, ni sak, ni nanye. Depi zordi, zot pa'nn apel mwa, zot pa'nn montre mwa nanye, kiksoz mo misie. Madam, mo profit sa lodians ki pe get ou la, la. Wi. Enn kestion o size, ou garson, wi, finn reisi briyaman o examen SC. Wi. Nou trouve boukou difikilte avek tou seki pe arive la, linn pas sa, kouma linn viv sa, kouma li pe viv sa mintnan la? Mwa, mo pa ti atann li pou travers sa eprev la avek boukou difikilte, me linn fer so zefor. Donn nou so rezilta. Linn gagn so sis kredi. Malgre li pa'nn gagn mie, me selman linn fer so zefor, linn resi tir so sis kredi. Wi. Malgre lamor de so papa. Wi, wi. Li ti bien sagrin, koumadir, li ti, koumadir, li pa ti, koumadir, li pa ti trankil so lespri, me selman li fer so mie posib. Mem linn rat enn papie matematik, li pa'nn resi fer sa papie la, me kanmem sa, linn resi tir so sis kredi. Wi. Biento 11 mwa. E mo remersie lapres, Radio Plus, Alkiz, Top FM, nou ena Jason, People's Press, nou ena tout lapres, nou ena nou kamarad Naren Jasudanan ki pe kasiet par la. Wi, wi, wi. Right. E setadir, sa group avoka la, Rama, mwamem, Anouk, Shezad, Cliff, nou gagn konkour kamarad Rouben, plis nou gagn konkour kamarad Roshi, nou ti ena rezon, malgre tou nou bann diferans, nou met tou de kote pou vinn travay dan sa lanket zidisier la, de fason pro bono, de fason devoue. Parski depi premie zour, seki nou remarke, lemo se cover up. Cover up depi premie zour ziska zordi. Sak temwin pe vini, pe vinn fer cover up. Erezman nou ena biro DPP. Erezman nou ena enn reprezantan biro DPP. La mo salie mo konfrer Azam Niroy. E mo salie osi lamazistrat, son oner Madam Vidya Jagannath Mungo. Malgre tou bann obstak, nou pe trouve kome, pa inkonpetans, mo pe dir, kome letandi cover up. Medsin lezis, li fer lotopsi, li determinn seki apel cause of death. E sa, li konfirme avek rapor laboratwar, tou bann spesimenn, bann swab ki avoye laboratwar e ki kolekte lor senn di krim. Isi, pa'nn fer nanye. Lapolis refiz idantifie spot, lapolis refiz kolekte evidans. E mo konfrer Rama, Anouk e mwamem, nou'nn al fer seki apel enn sweeping. Sweeping exercise e finn ramas evidans dan enn fason siantifik, finn al kite MCIT, Rama Valayden finn donn enn lanket, finn explik tou bann zafer ki'nn ramase. Ki finn arive? Enn parti pe tann dir finn detrir, enn parti pe tann dir finn dezintegre, pe vini lor cover up, sakenn pe vini avek so tez. Setadir, zot pa le ki popilasion kone ki cause of death, eski Soopramanien Kistnen, zot finn fini asasinn li avan, lerla zot finn amenn so lekor isi, oubien eski zot finn asasinn li sir plas? E ki rol Petitine ena? Ki rol bann lezot zafer? Kifer finn met insandi? Kifer sa bann dokiman esansiel? Nou finn aprann dan lanket zidisier ki Soopramanien Kistnen ti pran Kistnen Papers. Li ti ansarz kanpagn dan nimero 8, tou bann depans li ti rekord, e li ti al zwenn Bruno Laurette lor lagar, li ti al remet li sa Kistnen Papers la, setadir tou bann dokiman, tou bann soz ki ena tre a eleksion dan sirkonskripsion nimero 8, tou bann depans elektoral. Apar sa, seki nou dekouver kouma STC fonksione, kouma minister Yogida Sawmynaden ti pe fonksione, kouma li ti pe alwe bann kontra. Me domaz, enn bann ane preske finn pase, lanket pa finn fer par lapolis, setadir lapolis pa finn panse inportan fer lanket, zot touzour mintenir zot dan zot pozision. Setadir kan mwa, Rama e Anouk nou ti al get zot pou lapremier fwa, zot ti montre enn lindiferans. Setadir zot oule popilasion devlop enn kiltir, enn kiltir inpinite. Setadir ena enn kategori dimoun, zot kapav fer ninport kwa, zot mem kapav fer murder, zot fer murder e ki arive, zot gagn konkour bann lezot institision pou fer cover up, zimaz CCTV efase, lotopsi mal fer, exhibit disparet, FSL kontradiktwar, setadir nou dan enn dezord total. Me nou, lekip Avengers, nou pa pou bes lebra. Nou pa'nn vinn la pou kile. Nou motive par de lintere, laverite ek lazistis. Kone li bien rar dan enn pei dan lemond kot enn ti group avoka zot reini, zot travay avek devosion, zot travay avek sinserite pou enn koz. Se sa lafer Kistnen. Si li enn krim deta, nou pou demontre ki li enn krim deta e nou fini trouve ki mobil di krim, tou sa bann kontra ki'nn alwe la. Kifer sa bann dimoun la pa zwe transparans, pa vinn donn zot tes, pa fer zot tes DNA, ADN? Kifer zot pa fer sa? Bann boukou kestion pe poze. E kifer lapolis pa fer enn lanket koumilfo, pa relev bann indis seki ena, sey retriv bann zimaz? Kone dan term informatik, bann zimaz ki'nn disparet kapav refer li paret. Kifer nou pa fer tousala? Eski gouvernman ena lintere pou cover up sa zafer la, touf sa zafer la? E kifer lapolis pa pe met tou prev lor latab, pa pe avoy tou prev pou fer expertize? Nou kone dan zafer Michaela Hart, bann la ti avoy boukou bann prev pou fer analize laboratwar aletranze. Kifer zot pa fer sa dan kes Kistnen? Eski Dokter Sunnasy pe bizin revini merkredi? Dokter Sunnasy ena boukou kestion ki li pou bizin reponn. Li finn depoze dan enn fason kontradiktwar kot mem avoka parke e mem mazistra finn bizin revinn lor li, finn bizin konfront li avek tou so bann kontradiksion e finn ena mem plizier warning. Ou kalkile enn lakour si pe donn enn warning perjury. Ou sipoze rant dan lakour, koz laverite kan ou'nn fer serman pou koz laverite. Me kifer ou vinn koz manti, kifer ou vinn fer cover up? Nou kapav konpran lasemenn prosenn, ou pou ena inpe kestion pou Misie Sunnasy la. Lasemenn prosenn, lekip Avengers ena enn seri bann kestion pou tou bann temwin ki'nn reste. Mersi.